mugako yo ngaje kumuberengira nenda rose ninyoro mwana mumurakanga na kibono ngokora ngateba tikandi rafiki angu mwana mumura mbere nere ugocha konkonya nere ugocha konsibino ena maguru kosinyaruke chinisa koirana kogenda bari kuri nyumbaga nkanyoro mwana mumura ngochi kotema nyoro mwana ndo mumura nkanyoro mwana nyaruka kateba yaya baba isani tigambere na barabu akatufungia hapo kwa room anatuliza mbona hayuko biology imeandikwa tukamwambia ishaandikwa na imeandikwa nini nikamwambia labda nikupe ujisome ndo akaanza kucomplain no mbona hayuko kwa biology hao watoto walizaliwa na nani baibali babo budget ebajete moisonde lilyo mubirogocha akabaseri akabatebigenda ne bikabu byino abaibali baye bakagenda bona igoro ekero mwana mintare ko eniwa tibajeti barangire tikwe kibanda tibajeti igiikereto musubati ochire miaka mingi mono irange side ya 15 tutamuruchi na amenyire Nairobi miaka 15 kurutu 8 lakini babangu alifanya juu chini akanipeleka shule nikaenda nikasoma na hivyo babangu amekuwa akinisomesha all this time hadi when nilimaliza campus gakira ngamutebi sawa gatebi umwana yuna tato mina tebi mwana akarwara gatimbuka gacha gasofa form 1 obasomire gocha ro bakode school sabero oyo anyorira abana babere ko rusiko abana ababere munachire na barago iganyorete kando igomana mwana oyo tari mwaminifu na oregara ngaso mwana ominto na sogete bonjari na arangakirete simi agantebi sabera na anyorire chibese nchuturagire na mwira nitiri chibiri onye nkware konga nonye nemia sai ndi kwanyora chibese ukondangirito cha kuli naye gose mbono gwati kwaguriro moro ndi gwatieriri bono gocha konkenyana marieta ngurukwa Isabel Bonyo Kaunda ina sogete 2000 benyuru umuti nyuri ngosta tukabanere biya kera tuaba biya ngina na arwarite na igitonka nyora mamu mwabo arwarite kera mamu mwabo arwarite mamu mwabo akamanya gonte bisabera elieta tete unokoroku atsewa sogete kinyoro aswa sogete kinyoro ikino mwako bona kyakoro specification eto kumanyanga ni ya nkuru kwa Isabel Bonyo Kaunda mugakona akuru ku John Kaunda Mumbo asogete kinyoro kya butori umwaka w'ikiri bubere yarenga umuti nyusta kagenda nkanyara mamu mwabo rwarite nkabanko bana mamu mwabo nkamurenda kera mamu mwabo akore mitinyi ibere 3 akabanga nkore merwale kera babuna nkore merwale akaimuka agateba umwana unatakira akaneri cyombe nyina agateba cyombe cyane kirisiskabu umwakanire mumuru yakaimuka agakana ekera akana agakirekera umuntu nori asira tukabake akandwira cyombe ekera ngakanire cyombe nyumba agaiga gantebe tinga na akanire lakini bono no choro ringana nkaimuka ngakira ngokira matoka abiri nkumuburi naki bono ririgoro gwakwanete agantebia nkoigwete bino nakwanete natebete nachi akanda kino no choro ringana kaba matuko make agachaka chisegi ari kuboka mambi ochake segi from nowhere kaimuka ngakira kanyara umwana ukabere kanyara umwana gatatu segi chigendrete kaimuka ngakira kabera abu ega 2004 kera ega 2004 nimbwatu umwana uga nimbwatu umwana uyo kabere nali aromoke kaimuka ngamurenda kaimuka ngachake biashara cha mshoni kosi gare kwenda nyumba we gututika kende gyonsi yani kende gyonsi gyona no busimbo yo na no bwirongori na ara koroseria abana bane kibando irongori y'ikibando nanye beke suguri abana bali bakwigwenjera bagura bako banda bachikomena naenda nachikokora ikibarua na irana nacha magoroba
nanyora abana bane no bari nabasibi na inche nesibi nasoa nyomba twarosie ndagireri narete nke twaria kaba igaika 2005 kwenda 2006 ngabo burito bumwana gatatu igatenene takamburi ngabana bo kunyakonyora ngayukoira kamuburia agito gutiga murto nyaro sinyoro mwana mumura gandeina nabana bo bamura timbatakiti kaimukanga kira akaba tugachana nende murto kwenda yo mwana gatatu tugasumbuana agantebi nisiko nagenda na harusi ngakira kera naenda konyora umwana kanyora umwana mubwikaini kera nachite gukona simusubati umwabo igo murumi nagontebia usubati umwabo igamotebe ti umwana uyo kubwikene guchakira ukuguru bakomotu nero goteba ngateri turi uyo tugasumbuana umwana uyo agakinake nkaimuka bono ekera achite nyomba no moro akangorokia moro agantebia moro uyo noronko Kenya na noro komotebia ngakirake nanda agaikairora agasoa guchiru ngasoka isiko nkorengereri omusachi yakaimuka akatirimuka akagenda ngasoa nyomba kurigio moro kambura nganyurikia matuka atatu kera najite kukune madress nganyore madress korunse kaimuka moro ngatuguta kera natuguta nsanste munya korengereri ngana nyore nanyo tugutire ogocha konyora moro yo toyo ngaya gocha kunyiri ngia gocha gonkora nyomba ringende kweburi gakarugeita ekera arugeita na isaransite na inche ngabo bunori ogosoka kera nasoka ngasoka pi nkagenda kagere kirigisi cyo bagoroba saa 12 kosta kanyoru riskara isiko takanyoru ikire nyomba saa 12 wose saa 12:30 kaimo kanganda bo muswati onde rafiki yane ngabero cyo ikibere ngamotebi ndigeri chibe ntagete gasi Nairobi ya bono inche nasogete kosio moroyo na tuguto moro yantebe tingo chale kongita noro ngakora chigwi abana naona mutigirite nyomba tinche tiaro na bana kosi abana aba enare kubuguri kurwango enda ngoikaka abana abarwara nko baire nyagitari uroire mboyo ke buroire bwabora nkorine gari buna ngoikabusonga abana babwenishe kwanyigure bono ngarraku na chanchanda abana tigamba tige baberororo nkamutigira abana bakaberororo kera bera na abana igaberete na abana bagaikakira sisatu ngabuguri abana bakuruo tinche ina chitagete kuchukuya abana agakana kamutaitikanga na abana erusa agakana timaitinga ninki oru abwata igi stadium no baringi kwalika ni kwende nkaruoro nali narwite Nairobi ngachanga koraki turagenda antiside kwa chiri wano kwa mwejirani kwa chiri mwejirani kwa mwejirani ina chite mwejirani nkarara nkaruoro ngasoka alina chite ngati muswati onde digiri gasi Nairobi muswati yakandigeri akamburi sabera nsida kiubwate nkamweresa nkamotebi mugakonde gachite no moro nyumba agonte ingo Kenya nare muisonde kerante byo moro yonko Kenya nare nkanyoriki nkanyora sanyu bisete moro yonka imukanga tuguta ngendrete korengeri yo moro yo ngaki na tugutire kera gochonya twingia gontebi akarugeita ngasoka ngagenda kera naberu mwikirani echirani eye kamanya gontebi tigangorigerio omonto agende Nairobi ngamateina ine yanga tirwati ngochiko change tigangende ngoichianga kanda nganyora tayo ngabukuri chianga ibire ngagenda gaika Nairobi kera nakuru mutinyi oyomo ni mwakirete simu nkamotebia issue yagera nasoka neye lakini ninchengira nengo saba mabira kera ngochikoira na gosaba mabira iganganeti agantebia agenda bakakaekera karubongo bwana bagotegerera ngakira ngaira nande elia kabe na liria ndikirite bono message tingira nororo kabere kwanyiburi kabura tigangenda sitata tategera ko akura manganaye tatekera murangiria kanga
tatu kumbure kera nkumurangiri bwanga ngata gitoche gosoro bwa mang'ana aya ayaonere ngamate tata tinkumanya tigasoke kera na igete Nairobi na lieri achete na arang'akirete simi agantebia sabera na nyorire chibese nchuturagere na mwira nitiri chibwiri onye nkware konga nonye nemia sai ndi kwanyora chibese ukundangirite cyo kuri naye gose mbona gwati kwagurira moro ndi gwatieriri bono gocha konkenyana agakira Ilikuwa mwaka gani? Mwaka kiani? Kali kitu 2009 ekera akira agaiga na andi mambia yenga muirora bono nkwangira ni tiri chibu bwa richibu kwange na korete kwende richibu na kuburiti akaimuka kana chesi ekera na chesi mi kunya kugamba tuli nere na rie ringi zitakarikira tate message yari gete anyore kabira ago Kenya ngagenda pi nande ngaira na paki kere naira na paki bono naria koraki kere naira na paki naria igwete ngana onde kana achite ngachakora mama na maukuru wale to nyari gete maukura kandangiri ngacha ngaiko tukagamba ne tugakura ngaikaka tukagamba na mama nkanyoro ko ngakire simu nganyuse nyigwete mbo igete sei inche na kurangiriti okanga sei no gochia inko moboria ege binte bi kunya kontrete ningo konkenya nuri nko ngituri oroche bone kene kia mangane kene oroche ningi chembere nyumba tobere inche na tole babire nyumba ntobere oroche nyumba ya mutu igwana gakibuno kunya goteba konkenya nuri kusoma eto muiso monta kunya goteba konkenya nande muiso ya gocho konkenya ngakira nalie lingi chetenga naande ngachingacha naande linde naande ngochukokwa na nera akanda kosana kongo eto mugakonda akamburi sabera bono ngi utari koberera nyumba ngamutebia mang'ana arabo na mange naande mugakoita tagiti tokoreki tugambe tuigwane kere tata murangireti igangete njitiga ngende Nairobi mberororo Nairobi yango mutaiti ngasikio kora Nairobi ana maitiritaga negasia nyumba elia kabere kera ngiche kuya bana liri narengi gasie kambu na maitine gasie kambu nare bakora nari no jeti abana bakatukabera na barabo ngabaira nikabakabera ororo bagasoma bagakora kirasiti kera bakora kirasiti chibese chiambulite chinare kubairire school kamwakire siminga motebia nimbwate siringeri 10 togontomera chibese umwana achire school ugantebeti bana tingo batomera bese pio nyamuri na barabo no unless bana bacheka gakira ngamutebi sawa gatebi umwana yuna tato mina tebi mwana akarwara gatimbuka gachaga so form 1 obasomiri gocharo bakode school ekera bakode school December mwana graduate yalingi na pangete ngutimbuka na alenge ngichigira cyose ni yo mwana ekamanya guikera ewiki ntaite gutirimbukira na lindu warete tari kunyara kuimuka tari kunyara gutara asende nondi ekabanga akero umwana nkamote umwana gake sini mamu ngochori akanyora tindi kunyara gukua no kumburi mama na kibono gukua na nkamotebia ya mamu gaki na igete nkarwara na enege kuba tindi kunyara kweyana lakini napi metinya gitari timbu atiburwa kama riyo gonga igura kinyu mubire tindi kunyara gutara tindi kunyara gukora kende mwana agante imamu sawa ayebero bwene uchokoreki tumocha kumina nekere kwa bwene ira chuse ni kere yaera akakorera bane mwana esere kera koru mwana esere pado gondware to kosina rware to mutinyu 10 ndware to gocha mwakuri mutinyu 10 ndware to gocha pako mutinyu gatatu na limbu ngimugete wiki ye monka gende gas kera na iki gas na nate busirire Pata tu na rwari ditangane kena te tu na rwari te na bwene takarwe godi
nande kera arwarete ngochuko omwana gwakira omwana esimi ngochigotebia omwana ngotirimboka nde omwana agatenete agantebi mama tobosa gotirimboka ngamotei kora iga moe esimi tugambe nere iga abwatete esimi akarigeria akamakuburi omwana ning'oyo tokogamba komonyugwete na esimi akamotei mama omwana iga arutirete omwana esimi akamotei tindi kogamba na nyoko akamotei tata bwate esimi ogambe nere nabo mokoigwana nere nomotei buna orwarete gaki akamotei tindi kogamba na mama omwana agaika nyomba akaborora kunywa mariogo akabokunya kunywa mariogo mwana ngontebia ari mama rero tata agariga rero tata tabwati ngurupi ngamotei tokomoroseria erongori egera anywa gantebia erongori nkonywa lakini gagotetemeka omobere nkamotebia omobere rende nendagera atari koria omobere nochoirana buna konyara ewodi omobere nochoirana kaimuka mwana agacha gantebia mama nanyorera kibarua nachire lakini nabatigire nyomba na omwana oyo omoke chigwakera omwana oyo omoke esimi tari kubuguri chigwakera omwana oyo omoke esimi tari kubuguri ngakera oyo omone nkaburi omwana ekero ngomwakera esimi ngia tari kubugureri agateba ng'a namba atamaete tari kubuguri nkamuburi namba yane naki atanyibwati agantei timanyete gaki naki atanyibwati kaika ngake esimi tokagamba noyo omone nagantebia kumuburi nyarebe nara nkomuburi baba enamba yane gwachiete ogatuguta ng'a mama gakire ini yasirete nande tata akangigure siri ng'a otibwati namba bona bayabete iga agaika agasira ona tumanyete asirete tare 29 motienyu gatatu information buna asirete nyagitari iga atarabe kumocheri omwana ng'akirete esimi mama tata osirire kaburi mwamubekire mocheri agantebia yare bona togenderete kumubeka togakwana nere igo gotira buna bakonya gotira na egari baka bagaika nyomba ngoika nkanyora omwana oyo orerire ang'e twagwasi nkomobori mama torereti mono gaki otakoratimuka omobere tata omino nyasaye omoira nekere omonto eria ikire ndi tori konyara gokora ki tori konyara koritanga onye ndi tware koritanga ango buna eri riachoni etwaritanga kosi Nairobi narenge kero omwana ng'akera esimi kagamba na barabu omogaso omogima kagamba na barabu omogaso omogima otuko ngaika ngake esimi gatatu koigwa ng'a abana abambuya bare tukagamba na baro mbuya bare mande nkabakire esimi nkabatebi bao mama nkoro bare kabache ngoika barabo nabatebi batirimbukira kimini chentirimbuke akanyora abana kera mama baika akanyora abana abwate chi meeting abantu abe compound kera batware meeting abana bakaruoro nari barwete ororo tuchiti kuigwana na baro bungwana iri kwa turatirimbuka ngonyora tindatirimbuka eri Nairobi inde nachire okura chisinda natigari tinyagitari egero buriro bona abwate mbuchikoira kongiranira ngakura cyane nkisindani sana ngandeli Monday nganda Tuesday nganda Wednesday nganda Thursday Friday nari ntirimpugete Saturday ngatimoka Sunday nari nyumugete mambi ngatirimbuka kera nacha naikana igete butuko kena ikabutuko onde umuchiyo yase nasogete onde tejongera ongagene ongene tinonya tatigo muibo mnyageta akangusa abana bakana baro bunyomba kosi akambura ngutukarinda bakangusa chibagi bakabeka nyomba nkalera abo ngatimoka kangusa abana kwengina baro aba bakina arengina baro abana bete na baro Nairobi bana bakirangite kanyora abana aba babere ngocheri 2017 elingi tenganda wirafiki yane korarororo mbura bona mwana tayombwate nyomba ninjabwe kandi nkamanya kuboliga emyake yakoreki yachire mugako yonga chikumobere ngira nendero sininyoro mwana mumurakanga na kibono ngokora ngateba tikandi rafiki angu mwana mumura mbere nere ugocha konkonya nere ugocha konsibino ena maguru kosinyaruke chininsa koirana kogenda bari kuri nyomba aga
nkanyora omwana omumura ngochi gotema nyora omwana ondo omumura nkanyora omwana enyaruka kateba yaya babaisanire tiga mbere na barabo kachaka mwakere esimi kamotebi nachite nkambe naye ugansiara kero nacha nkambe naye ugansiara nche nachite nkanyora omwana omumura nandi boniga nanyora omwana omoiseki akamanya gontebia yonsi namagenderero tukagamba nera abo tugakora ngakira kere nakira bono gatia bono nari tuchite gochaka gwetanira chinkwana limo tware kugamba nya nagamba nera omotinyo kabere nabo ndache kugamba nera nari gusina omotinyo gatano tiri paki oikire compound bairira abana bono naikire compound nairira abana ekamatie yachete kanyeri gansiare menyeri omoigwa akaminyoka akabungusa abana kuri pigipia kambura kare gotwa bagasoa nyumba no yonda akabuguri chibagi nabo atagasoa na chiri nyumba kaira nankalira nkarasa ngakora ngaira nanga isaransa kere na isaransa mundeta yosurita urusurita obutukononya chichirani chira nero yachite igachiga sori kakarwa wakomaga kikandetera ngaragira kabatiga gitiganti moke kosinaro sire kuru Nairobi paka gasoa nkarara mambi mundu te yobo gete bina chikama chikunya gweta chikunya gonsiale menyeri chiko genda kabura aiga gaki na chine nja somo gakone tinda agenda munde ere tiganya gonsiale menyeri nankionere ne ra kenyori kiunya gonsiale menyeri na chanya rumuntu kumusiara ngakira chigo ikasa 5 nalie kamatie omusubati omonene achitaga nkwani tukanya kugamba nere agaikaga chaka mangana yobulimo yitukori omusabara twebangete biye tugesibi no musabara togochi enyaroka yane eye yakorete graduation bono ekaimoka na mumuro mwabo mugaka na musubati omwabo mugaka bakatirimboka bagateba n'umubiri bakochikubanga ngateba butingo suguri katika tokende moche ikari chigacha tukabanguje n'abana bane tukarina tugatirimboka gutwika mocheri umubiri ukabangwa ukabekwe garini bono tukarangirwe family tuchikurine gari y'umubiri ena igetororo umugaka bwikanisa kerambo atitoko bokongo ikororo ngakora ki ribo umugaka bwikanisa akonte akomatebi ngarigeri yori baga boisaranse arero umugaka oye mumura omwabo musacha ikaimogeta gasieko murango igari konyetera ichora nonye agantebi ngagenda guchia yogenda uchikori giki chikori gari yokorina kagenda nkabekwe gari n'abantu ntamanyite n'abantu ntanyakora ndenje bwika kagenda ngaigakekera na ikaka umubiri gacha umubiri ukabekwa nyumba kabera abo imbure yari nyinge ngabuta isikabu nabona atenini gesona kwararete nyumba n'umubiri uneke gusikere karwa n'umuwako nyumba nona aringe nasinyitu kwisaranso mugongo buri kundu lakini nabongo nyabonjoka na nyumba so mubiri uri tinchi etiare na mubiri nonya bakamanya korete imbansereti bakamanya korete kirugo bakabeka igaso nguru mugaka nari guchiarie kone bakabeke kirugo ga angene sanduki bakareta mumuro mwabo monene bakabeka ga kwanyuguri bono nanyorete ibagari guisaransa gaso mugakondari turoji baretire kirugo bari biri babikire mumuro mwabo rari roro bono nchingate batiganya gonchoka na nyumba turoji kuno kasari gotangani nandi ritangani kurumocha limba chaka bono ngateba bono eke ngente kibago nkore kiteli ingirikia chikasi ni chiabo chigante bibera no takora kende gionsi bera utenira bana bamba kunyara gwitenira bana bamba kunyara guchimane kinonye babira abantu abanene abana bayigoro bongo mburagaria abana bayigoro mbaramanya iguru yepoma bera gaiga no takora kende tubasa kurwa kaimuka ngabatebinje tindi gochiande kero mugakonda gochikoenigwa enate abitugutobusa koeni mubiri
Tete bono kwara ni mobere kuya matanga leki. Na kiaro mwa weta matanga program na kiare. Program na renga se program. Kende gion sinke yo na bikiro. Ase program timbe kiriyo nonya. Eba program nande nchete usabe program yini kalimo. Program ni nya somete simini. Kwanyure. Nsomete program esimine eri ikirenga choni abana ba choni batatu. Kwanyure. Igaseseniri n'abana barenga batatu. Igo ababere onyorete sikumba bikira se program. Ababere abanyorete sikumba bikira se program. Na incho monyene. Mumuro minto garwarite nyagitari arengi. Musubati minto kombwati omugaka ye garwarite anyari gitari nyagitari. Oyo uri gocha kuru Nairobi na liye yari gutirimbuka pinsa cia mogoro batirimbuka my sister no mugaka oye. Bagacha no baringe mogoroba. Na mumuro minto mukogoti mbali ngoro mama ni ngoro bachiete gocha kwanyiburi mama na arwarita agantebia tiga mambinge nenya gitari mbitu sinda nimbwate maocha kuline gari ngoreki intirimbuki mama ni ngoro bali ngoro mama na bamura bamwabo kurusoba na bamura bamwabo tata bonsi no bali nkimatanga igoro ndi mwako gane na ria ene tibu no bali ngamatanga one program kayate yo matanga program kwani ngasa matanga kurokere kusabira se family na lengo family tirangeri introduction bakore ya na kiyako rete kama ko rete mo ekere bono yako rete na limo biruru eto gatirimbuka njira kitu kunya gutirimbuka ngaikero mukatikista ngamatebi tagite tugambe na inu kera matanga yari mutakasta agante bisawo kera eringo eriba kunya gubali kunya gontia na tatu mwabo gari kete tindi gutindika mubere tindi kokora ki tinta chambera yaye tinkora ki kaimuka na kiki nata kitente abi ngende ngambira musasiroti abarangeri egera tubikamo bone kerenti mogete isiko baisara buna matanga yaretega abantu mbura matanga era abantu nguraenda bali kwanza bagenda barangira netie meeting bakabere kikasana umungina tureka ensemo yo kwende meeting otiri mukimo bere gotinse kurutamaraba ayenga ikwarenge kurutamaraba igotoro chinkaniri ngatindi tamaraba ena atebe tugutindu tamaraba nkorutamaraba ngokore runde buno muntu uri nyamira akorete kwanyiburi nchenka imo kankobo ankabora igoboni igakonye emumbangirete ebintu mugocha gonkorera nkaimo kangamusa nkabera magega kwanyiguri kona abera magega muntu tayo chitanguse kobokante ebingete guchia togenda urutamaraba kero muntu gakirite guchiaria sakirite jengabora ko bakwanete igo jetinta getinkora nkora rubobe tigamu gakonda eniwe ni saranse ngambe na abana abatu saranse amu saranse biyo mwana ucha kwandi sukuru mutenyo kianda nchake kumubanga kurubona nkaba eya ikabutuko kati banseri mwaka kira batundikire batwira maro bakori what happened next ngai gwachete tincheti yande nona aringe mukatikista gacha tukagamba nere ngamatebi ndaite kugamba no musasiroti agantebi umusasiroti igagutuka ritukoria tasidi mambia senge joto kunyara gosoka kurwa tasite yende sambiri kamili utangane kanisa musasiroti naye gutangana kuhudumia agantebi uriki umuntu gwichumuya yomo mokoreki muchenere bono mbatike tinike no endero baigete sana chia butuko baganseri nande ko bagonseri ngutimboka ne chipagi abambekirete umuntu okombwati kurumaye gatinso ande oyo kogoseri mimo mumuro mwabo mbamura mwabo musoba mumuro mwabo mugakona nabasubati mwabo nyomba mwao munyomba mwane na saransis ko kwamba nabageni bale ngororo bakandangire naliye libantebeti njenga imukanga kiranga teba senge njichi abere botu kosi challenge karibu saa 12:30 tigambe erega iga mambi ndole nganaki nkaimukanga na nyomba ngachikwiria abana bali bana bakisweta kaleta ngababikira nkaira na ngateba yachi anga chindu chichumuri buli ali bubeti nkwana ngisaranse inyago chibange gere chiange chichamo
riri ngosoa gochinyomba iga omomura omonene gantebe ting'ayaya tene nagabu konyora gasikire omorango ore gochichikoni babikire bakecha biense nyomba yenene ngaetera kurumata ase barenga bagantebia omomura oyo agantebia tene nabo ngikera akia ogonchokanana nkio ogonchokana nokonya korigia kia ogetigarete iga obwenete gosoka akaba buno ori okoraki okorigia omote nche ngasoka akarangeria omwana rosa akamotebia etagochia akanyoko chibagi chia yagende mwana oria bana bali mbatagete ndwari batagete mberoro mwana oria akaisaransa akaira na isikari akarengere rinkaruru gocha sianko yayo kugamba nere akeigo momura na akaroro ukarukwero komoigwa ukorangeria abana ubuko batebi ngweta muri gochia o bana ubakagenda timaiti genda batebeti bakagenda mbachiti kuirana nkabera abo ngonyagoro gosora omwana gaki otare kong'ipaki omwana one gaki ng'ende gose ninkere ninyore egari yanka nonyete mbwati besa nabo nkonyora omoiria ng'akanire kaimoka ngakoraki kebereria inche neberereti ng'a gochipagi echi ase eng'encho dalili yarenga njarenge ngiya mbabegete abamura aba bakonyogonchokana na echipigipigi nabo mura batingorete ki oruche timbamanyeti nande nkobera nyomba aga inkibotuka ekero abanto bachire bonsi nkioroche ngokorera nyomba aga ekero natebe ng'a nkio otigareti nyomba nkio okonyogonchokana na otigareti kwanyigure nari eri nasororete omwana oyo nkamotebi ng'a chipagi ndore ng'ende nande nkororokana gocha ngocha goitunda iga tinkokoraki tinkonyara korara nari omwana oyo andeterete chipagi ngasoka na abana bane kere nasoka bambekirete omonto konya kombwati korumaya so okachipagi no mwana omonene nyaruke yenke yang'erereti kongotirimboka bambekirete omonto konya kombwati korumaya arase ngosoa abana asogete nabaro mbari narentete bari nachite nabarbo kositoro chibona abara abake abantu aba babwate buruburu tinkonyara kobateko kwanyigure nabo nang'ang'anete nabaro bugo nachete goika birongo saa 9 chiabutuko enatarete namagoro korumate torochi nimbwate paki nimbwate omwana ambwatete okoboko oyo onde omonene ake ere ngotarare twatarete namagoro korwari gocha togaika paka estage egari ekabora nkanyora egochimani nkamoboria chigari chiri chipasi chiri chia Nairobi ngoborikire abantu agante ipasi kwanza nchiri goichora ng'aiyo goikera kabante imirongo nari esoche yang'usete ekankia bwese egari akanyora egari eyo ngotirere akababoria ichoire akamata igari teri goichore gochigoichorera keroka abakabatebi oyo mbirongo agoikera gaki motiri momurusiana abana egwochimani ikababori niria nkonya namotebi timbwate besa nanye nkonya gotara na abana iga gasinda gite nabwate ngamotebi timbwate besa egwochimani ikabatebi gombwate bibiti na chinko ba nando musubati omumo ikiasa gochi ngasoe gari ime na ubangi giti korubirongo gagochibwantia ga distance nkaro boni gantebi mbotuko nkateba nyasaye nayo gontangana ngatara namagoro paka nkanda gonkorangerie gari antia konkorangeri kuruisiko antia kombori ng'ayukuru komataiga kianti gosabanseri okombori bichira nte kware korara ngamotebi anti abambekirete omonto ararase ngosoa nyomba ya ngosoa anti ontebi nchosoe nyomba ngasoa nyomba abana oyo mokegareire namubigite mogongo mbogoritie pai oyo ndere tware konya gotara konya gonte mamu narosire gaki amagoro ng'aito gochi ntugoisaransa rende nsa toratimoka ake toiko anti ontebi mokogende bw'omogambi namotebi anti timbwati besa anti orusimia mbiri abwate onte itirimboka ichi necho gotirimbokera nando ogotirera kende oripoti omogambi arafu umanya koira na katorere what next naika nanyora omogambi taiyo nari gosaba ng'irane nari koira nabone nsaranse ndende abana baria
ase eng'encho bana baria oroche mwana otarasoka nanyare kumanage omochi takonyara kumanage nare Nyasaye gwanjang'irane bwone ng'isara ororo rika riokonya gwetanana mpaka ekero omogakonda akure enare gwonchokana na ekero omogakonda ekero omogakonda are moyo are na abana akorenda ndarigirie enchera ya okoirana ekombound enasimi koirana bono iga ekero asirire naro naende ngochaka gwonchokana nare koirana bwone ng'isara rende ororo enare gosaba obisi eye nyare gonkonya nyare koirana ng'isara na efamiri yane ndenda abana bane kosi ekero ngoseri buga abanto baria abaemetie oboremo boria abana bari na chinyaruka oyo omonene mambi nkoenda are ekibarua kene naende nawamenyete oyo omoke mambi ende nkogenda are esukuru abana abekere kaba oyo agocha kobwata kogorwa ekibarua ase enyomba iga oyo omoke kae ekero agocha konyora erusa achiche oboremo bori nabo boganyete aria chirandi echi bagoteba basangiririe abana aba nabo bagosangiriri chibese bana aba nonya okomanya godai chibese mbaramanya godai bese bono osinyire ng'a abansereti basangiririe abana aba chibese bakobasomeria naende enyebori mwana otari o nogenda ochikurusia chibese ase okurusia aria chiabo bese echi nchikobaikera ase bare na mwana oyo omoke bono ngochiare kurusia gosoma masomo aye tagochikoera ntabaigetie ang'e egere nintebanga gosangiriria bare chirandi echi basangiririe nabatebire ata chibese echio namotebia echire esukuru echikorera gento gete echibeka ase gete mwana oyo takonyara komanage binto ebi nabire nyomba abari amatuko aya amake abana bari na amatuko amake bakobera aria baurwa akaremo kari baserigwe batebwa obwati nyoko ng'ai bakombwati gochi Nairobi tari bori mongo ritororo Nairobi ni nyomba nkomboete yare gutuka ng'ana konyora nanyorire ebese ngora akaremo aka aro nare konya kwegosa kogenda narenge bana bagocha goserigu nimaete ng'a nkondi bare bachororo tuisaransi namenyire Nairobi emiaka 15 kuruta 8 ande bwo mugambi nanyora taiyo igo nasereti buna abana abu butukona mbwanti ngo batigete kwanira rengingire nasa abana bane ng'isaransi na barabo kosi nairire ngakienta mbe ntanya kobera na barabo bona kuna mwoga konde gigetagasira bana tinkunyara kubatiga boka umwa baimugete bagateba ng'ama nabo bakomanage abana bamate naki bakomanage abana bona ntamanyeti ng'amwe abana aba ng'ina isosirire ng'ina naro inki abana batari kubwatokerwa mbere na barabo konyekere nare kugamba n'abana bare konyora nkugamba n'abana nonyene mukamuru mwabo konyora nkugamba n'abana omnyoka ndotebia omosacha ori ng'a nomaete ng'abana aba bakugamba na sebera abana banye kumani gwisiko Samari tangoro kwa Agnes Mora marehemu ninchakuru nyuma bono marehemu oyo nanyometo omorigi oyo kori kusabera bakanyonera abana batatu abana abaye batatu naimogete bakagosana n'omogakoye kara bagosana n'omogakoye igaimogetie finance akaira chibesa omogakoye atamanyeti akaimokima omogakoye agakana mara gatatu egoiko omogakoye akamokani tingonyara gwakana eria akogenda oimokia ataiyo egaikera agasokoni chiombe naoneti chiombe egaikera akaimoka akagenda akarusia abana esukuru akabaira Nairobi keraira abana Nairobi bakagenda bagasinyana na abana Nairobi akabarenta bong'ina koro abana abekara babera bong'ina koro oyore tata biara naimogeti abana aba baito bono akarenta amarieta abo agachenja amarieta ye jipati certificate chiabo omwana Fiora konyoro akorire form mu standard 8 kera akorete 8 akorete rieta ria sokoro yaye omwana Sara konyora tarakora agachanka agachenjirigwe erieta riaye rikaba Sara Kaunda
lakini oyo ndetabugati bono omwana oyo minto nchemanyete ng'atiga abana batatu oyore Miriam Sara na Fiora okurukurosa mama ntu nabwo omwana ominto atigete mwana ominto narwara gatia onde bwensta bweti sobo acha komorora yaikeire bono okure bona abaibori baye nari bakorenta Sabera oyo onyorire abana babere korusiko abana ababere munachire na barabu iganyorete kando igobana mwana oyo tari mwaminifu noregera arenga ase omwana ominto nasogete bonchari tabwate bwegenu ase mwana ominto bono onye omwana ominto okwa nakanete ng'a kinde aku Sabera tantindeka na Sabera karakwe tacha bwana atindekwa ntu Sabera ntwamwanchete lakini nere bieka ogwetagora nere bieka bwetagorete ntu ntamasereti nabachete butuko akariganirwa agasoa nyomba abakorete korwa akagenda busongo ntu ngomanye giachete gokora busongo agacha akanyora ekebanda abantu barangerigo baibori babo mbacheti ebachete moisondo ririo omobere ogocha akabaseria akabateba bigenda nebikabu byaino abaibori baye bakagenda bono igoro ekero omwana ominto are koenigwa tibacheti barangereti gwa ekebanda tibacheti egia kworokia omosubati oyo emanyete mapema ere akanyagosabirise ebinto biaye igo ntu ntwatebete ng'a are kogenda isaranse mune efamiri airane achiche tomogambe onye gakoirana agaiga amanye koirana lakini bona amagosa ndabwate naria omwana oye nero manyene ebanyorete omosacha oyo omwana ekiki agechirie efamiri nonyore koirana atairane gochaga amarieta nigo nkorokwa evanisio baiwa nigo ndo omoigwa iga seito igere nyari bari keumbo oyo bono okwalechi Sabera ng'ati motageti ande onsi agokwana are against erieta riane inche buna omoigwa bwa omosubati omonene marehemu neronderete buna naibore tu neronderete onkiniri goikera naende oikeire onte orwarire ekero abwate omochando ninche akorangeri buna omoshauri oye gose buna omonto oyo oime mono bono ebi bagosanete na omong'ina oye goikera buna achiete inche timanyeti na tinkonyara gousekana ekogera igeikerete omosubati ochire emiaka emenge mono erang'e saidi ya 15 totamorochi otigire abana baminto abwo twabeire na barabu twakinire na barabu goikera engaki eye iga marehemu asirire marehemu orwarire obeire okorwara engaki entambe inche ninche omonyene togoshurikana abana baye mpaka ekero engaki arwarete atange tunyagitari omwana ekero are last year form 4 mpaka nigo ekero tore nyagitari ateti omwana okoroku Fiora ng'a gokogenda parents day totebi omwana oyo ng'angetandande ekogera omwana ori performance igerabe gikumu twabeire tokobwati anko yane tokomoira nyagitari twashugurika goike engaki buna asirete igasirete mabokane na mokogoti omwabo na abana baye babere Fiora n'omwana omokogoti yaikeire bone ekero tata asirire anko yane nario okorira ng'e wiki engima mochwari nario omong'ina okoroku Sabera agocha korwa ase akorwa agocha ekero agocha intu ndetaramoseri inche ningenderete kobwaterana na mokogoti omwabo marehemu amatanga gocha natemire ase enkonyara twabwateranire na ekomiti goikera emeroberi yaikeranire otebire na emegondo ngatagete eti abana na abasubati mbagokora king'e ekero bagocha gosoka ingo ntagete ng'ire emegondo yaebo megondo abana abaiga goika amanye ng'a abana abaiga nonye bara abana abanyaruka lichiko gose constitution ya Kenya nigekwala omwana nabo omonyaruka co-inherit properties chiase omogakanye nekera abwateti akanyora ng'omong'ina oye ochire isiko yenyuomo ase emiaka eye 15 obiarire abana babere
fata moimukire omwana oyomo ochire omwana omonene obunyorire omwana no mugaka oye bamenyete nyumba omwana onyorire nero onyorire omwana onde bone babwata abana babere from the same father bono ourire omwana oyo omwana omorokire noyoye ochire ekera acha matanga onde ntuta iyo motebiringa lakini omonyene marehemu nakanite pakancho omonyene agantebinga muigwa ninche nagotebi chisiri chiane chinyinge nayo manyite ekogera chisiri chia chinyinge nantebeti iganteti ngakunda atangane gukwa omukungu oyo iga tata chabuone gusikara atangane gukwa monta chisinse tintageti komorra buona onkoreiro bosoku obonene ombiareire isiko osaririe nibo yane nachire godaye nibo yane oro bambire kongita oiribira abana bane nabwatiri onkureire nambire goitwanye kenyoro ntamanyire enare gocha goitwa bono kamusacha kio gotigerwa omwana okwagura arera omwana oipaka moiki bono iga form 4 akorete university agochi mwana oitana korra ng'ina bono nari agocha koimachi ekero tata omwa bakure oibire omwana onde omoirire form 4 koru class 8 koru class 1 mpaka 8 omosomiri koru 8 mpaka form 4 omorusiri form 4 mokoririe university ng'ina tana kororekana kende gionsi nkeyo bono ntobwati bobe bonde bwonsi obobe bwaitonye no goikerania machiko anya gosira gose wiri anya gosira aburenda ya musori lakini boli mobo bwagoteba ngo muigwa tagete nche tintaiti boli mobonde bwonsi bwanya gosira abana mbarororo naandikire gento nkerikire family nja isaranse tafuta matanga baga isaranse family abantu 15 bakanachari kibaiteti mbaba somerete bono nyoroche ngambo bekire ere nabwato bosubore bwo gosuka ndonsi ya challenge abana baye ne wiri eyaisa mbiya mono. That's all I can state. Asa Marieta engoro kuri James Achando Mumbo omo muromo abo maremu omo kogoti inje ngo mubwati kulingana nogo kukwa mu murominto muna kwete na arwarete musubati oyo okweroka nana ere mukama ya muminto akuja kwa hospitali tajite gocha komorora yaikere ndugu orarire kerararire ntwa bwate amatanga eyarenge igoro itukorio musafara ntwacheto musafara karatora so musafara eyasi yabogoreti maremu njabogoreti family kara yabogori family egaichora kara yaichora na arenge asa arenge family abana ba maremu na basoete ese yasi bagaichora asa arenge akachigocha akanyora eyasi iyo yaichoire akaerekeswa agende aline eyasi yende yarenge yakabere akagenda agasororo egente kiagoteba nga iya nguse tukurwa ase kwerende ime korwose nkorwa ase eyasi iyo agatukutukorororo obwo no bolimo akoria wa maiso marore na agenda mpaka mochari muna yarenga ororo na bagotebigwa na ubarenge kubanga chigari muna yarenge igaso obwe muna tokorode koru mochari ntochete tugacha mpaka compound tugacha ororo nere nachete ne gari ne yasiende agacha mpaka compound tugacha tukabera ororo ubutukobwo onde taiyo okorete kwerende okwaneta monere gusoma sereti abajete tugashugurika ritukerio likaera mambia yaga koyanigwa bantu ntochite kibanda family chite kibanda bakora kia bairi bakorangeri gwe kibanda bairi ngina mukama remu na ise budget ya samatanga barenga orore karo chikora chikorangeriwa no nyenere chinse icho gichikorangeru tarengo
ntumanyeti asarenge achete gocha late magega pi korwororo ntochete bake compound nere nachete baka se compound tukaeni maremu tukakora bono familia njaikaranste magorobe iyo ujadiriana igoro ya mukamaremu kuringana na mang'ana akonya gukwana kurumaremu asira egere tushuruisho tumaina ki ingi kegenderete ase kati yaya family ntwa ikaransete tukanyora richibu tukamurangeria agaicha tukakwana monere tukamotebia asa family muna to ikaransire richibu twanyorire gento gokora ase ng'encho abaibori bao kero maremu agosira mbachete tukakwana barabo tukabatebi ng'a sabera na bagocha muna mokendo ogo agocha akomwaenia muna moiri onde bwensi kamwaeniri tuntu bwati bo bamanere amwaenie naende airane asarenge kurororo tugakora agatebigwa gento gokora familia richibu yanyora okogenda iskwarenge family neche ekogambe tuje turangeranie turangeri ne familia yao familia yao yire yo mokungu agare tukwane amang'ana ayo asobwagare igo serero abaye familia akoraki nawe family ya bwateri chiburire igo ondetaiyo moserati ondetaiyo muagete karusie bintu byaye agasoka akagenda ayagotemna asereti gusasta jabutuko obuo no bolimo muna matanga tukorete mapema tugaikaransa tukakwana paisa 12 akanyora richiburire igo asa berete chinse icho mpaka icho saa 6 family tekonyara kumanya igo asobwenge intwe richibu twamwete na ririo twamwete nyore oroche ng'a ichibu erio ndiesa nigeta sare na bwatu bwagare bogokore kwerende yende munaroche. Naitwa Viola Nyaboke na huku ndo kwetu, na babangu mwenye amekufa John Kaunda alikuwa babangu mzazi, na Isabella Ubonyo Kaunda ni mama yangu mzazi. Sasa babangu na mamangu walikosana kitambo. Ilikuwa kitambo, walikuwa wasema wanavurugana nini, wenye watu tu wanakosananga, alafu sema mamangu akaenda. Nilikuwa class 3, mamangu akiendanga. So akaenda, alafu after hapa akarudi nikiwa class 7. Nikiwa class 7 akatuchukua tukaenda tukakaa naye Nairobi 2 months. After kukaa 2 months, ilikuwa 2 months hata I think 1 month, alafu ndo tukakuja court case ya custody hizo, alafu ndo akapewa custody. After kupewa custody tukarudi kukaa na yeye, akatuacha kwa nyanyangu, tukaanza kusomea huko. Sasa tukasomea hivyo class 8 hiyo mwaka mmoja. Then after nimefanya class 8 nikaitwa Sironga. I was supposed to go to Sironga, alafu akumanage kunipeleka shule juu ya nini, I think finances hazikuwa sawa. Alinipeleka Nairobi, nikakaa term ya kwanza sijaenda shule. Term ya pili nimefika after, naona ni aje bado sijaenda shule. Nikasema acha nirudi kwa babangu. Hiyo time nikiwa huko nilipigianga babangu simu, babangu akaniambianga kama unaona mambo imekuwa ngumu wewe kuja nyumbani. Sasa akanitumianga pesa na nikatafuta zingine nikakujanga nyumbani. Lakini sikuwa nimemwambia ati nakuja nyumbani hiyo time. Lakini babangu alifanya juu chini akanipeleka shule, nikaenda nikasoma, na hivyo babangu na amekuwa akinisomesha all this time hadi nilimaliza campus. And mamangu tulionana ya mwisho lini? I think nilimuona once akikuja, kulikuwa na harusi ya uncle yangu, ndio akakuja nikaenda huko, tukaonana hiyo siku moja tena akarudi. Then until now when alikuja sasa alikuja matanga, which was on Sunday. Alikuja Sunday matanga ya babangu,
Babangu alikufa on 30th, so alikuja a week later. Ilikuwa 30th ilikuwa Sunday, yeye akakuja a week later, yenye ilikuwa the following week on Sunday. Then mamangu akikuja, sisi hatukuwa na shida na yeye. Sisi tulikuwa sawa na yeye. Until sasa ilikuwa lini? Siku ya following day, ile siku babangu aliletwa. Yeah, babangu wakati siku alitolewa mochari. Usiku mamangu anatukomplainia kwa nini hajaandikwa, alituita kwa room. Sasa akatufungia hapo kwa room, anatuliza mbona hayuko audiology imeandikwa, tukamwambia ishaandikwa. Na imeandikwa nini? Nikamwambia labda nikupe ujisomee. Ndo akaanza kucomplain, no, mbona hayuko kwa audiology, hao watoto walizaliwa na nani? Tukanyamaza hapo. Ndo akaanza kuuliza na aliandika akishout. Tukimwambia na shout, juu sasa unajua ukipeleka watu kwa room na mnafaa kuongea in low tones. Tukamwambia sasa purpose ya kutuleta kwa room ilikuwa gani? Kama ulikuwa unataka bado unaongea na sauti, kila mtu huko kwa sitting room anasikia. Sieri basi tuende kwa sitting room kila mtu asikie, juu hapa kwa room haina purpose sasa. Na akatupelekanga juu akaanza kusema sijui ati mimi ni kama nilibaki kwa hii boma kama bibi wa kwanza, sister yangu mdogo akabaki kama bibi wa pili. Sijui akaongea maneno nyingi, tukakosa. Sasa venye hiyo sisi tulikuwa sawa na yeye hadi hiyo siku venye aliongea maneno kama hayo. Ndio sasa hiyo Sunday venye after babangu alizikwa, tukakaa chini kama familia. Tukadecide ati mom hawezi lala huku, ataenda kwanza, alafu ndio kama anataka maneno yaongelewe arudi, maneno yaongelewe vizuri, walete familia, maneno yaanze kuongelewa fresh, ndio watu waelewane. But sasa ndio watu waelewana. Hivyo ndio hiyo ilikuwa jana I think 6. Ndio tulimwambia alafu after family isha decide tukamuita, tukampatia what the family has decided. Sinkuru kwarushi mumbo uyu mwamaremu omonene igo nabakwana eminto bono ekeusieke kia togete abagusiri bonsi ekero omonto anyomire gusa abere n'omukungu arethire omukungu tari gokora ki omukungu nyoro ogire isiko tari gokora ki tari gosoa mutindiki